Koyê ke ayseno, koyê Qimil o. Enika ma yê erdandê Zeydelanî mîyan de. Vazê ha vazê. Vazê ha vazê ha vazê ha vazê. Ya dewa Zeydelan ya. Zeydelanê Çêrmûg o. Na dewa Zeydelan ya. Zeydelanê Çêrmûg a. Ganim, ma rê. Merhaba. Şima va nameyê na dew çiçî yo? Zeydelan. Zeydelan. Ha, çiçîyê na dew meşhur o? Qiznawê ci. Qiznawî? Komir, komir. Qiznawê ci meşhur o, ha? Qiznawî. Verî komir vetê. Verî komirî vetê, rotê. Nika qiznaw kam şino qizwanî ano? Cenî. Cenî. Cenî şinê anê? Ha. Şima jî wenê? Perey danê ana? Şima perey danê ana? Rosanê. E, be, ana qizwano belaş dana şima, perana dana? Belaş. He? Belaş. E to belaş. Mo e to? Belaş. E to jî belaş. E şima? Belaş. Anî çî rind ê? Anî çî rind ê? Tabî ya qizwanî danê kesî. Nan danê kesî. Öyle ne ki? Qizwanî mi se ardê. Ha? Ha, ana dana şima ro? Nê, nê. Baba? Nê, nê. Aferin lan şima rê. Kes şima ro nêdano? Nê. Ha, şima aqilê jorna? He? Şima aqilê. Şima şinê dewarî qe? Şinê çiçî? Dewarî. Lobet yena ma. He. Şinê ya lobeta amê, kam biro cî esin. Ê şinê ci? Şima şinê bizo ver? He? Bizo ver? Nê, nê, nê. He. Dewarî, dewarî. Naxirî? Manga. Manga. He. Peki, şima şinê mekteb? He. Mehrîm qe dano şima ro? Nê. Qe bira? Nê, mehrîm ma nêdano ma. He, şima nêdano. Mo ê to? Mo ê şima? Nê, ma nêdano. Ma werdê, Şima dano piro ama ê to, ê to. Nê? Nêdano. Aferin. He, nêvano Zazakî qisey mekerê? He. Ê ma nêvat. Ê ma Tirkçe qisey bikerê. Ma heta qisey kem, qisey kem dano ma ro. Xalo. He. Ma heta qisey kem, ma ro taba nêvano. He. Şima Zaza qisey kenê dano şima ro? He. He, mehrîmê şima? Ê ma nana, he, farklı yo. Ayrı yo. Ê şima kotî ra o? Ê ma Tirkîye. Mehrîmê şima kotî ra o? Ê ma Hesto de, Çêrmûg ra, Diyarbakır ra estê. Mehrîmê to kotî ra o, gudano to ro, o kotî ra o? Nêzana. Serdar, navê ci Serdar wa. O Tirk o ha, Zaza nêzano? Evet. Nê, Tirk o. Nêzano. Mo ê mehrîmê şima? Ê ma Muskanca ra, Muskan. E, o Zaza zano ha? Evet. O şima ro nêzano? Nê. Nê. Aferin ey rê. Ey rê selamî bikirê. Evet. Şima na dew ra memnun ê? Evet. Belkî şima şinê masey qe? Masey têşenê ya? Torê şima estê, torê babay? Gênê. He? Gênê, erînenê. He? Ma erînen. Erînenê? Na torê na dewijo estê, nê dewijo? Tay tay estê, orgîrî. He? Kêdê dide. Kêdê dide. Na dew cemî estê? Vallahi çend tenê? Uca de. Şi. He? Roy ver destê. Tekney, tekney. Uca destê. Estê? Hı hı. Dinya ama da uca de ma çinî. Şima çinî? Ma şima jî bibê. Şima bî pîl ise bigirê, tamam? Ay xatirê şima. Va rindek şina Qizwanî, ca çinî lewê panî. Raşt a? Hadi çepikî bijenê bakalım. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Şima haldê xwu ra memnun ê? Şima sunet kardê? Hela agirê bonî ci. Ney, nêkerdo. O nêkardo? Vallahi. Hela bonî. Şima kardê şima? Kerwayê to kam bi? Ê mi. E. To vîrî nîno? Nê, ê min yo. Xeyrîmek. Ha? Ê Mehmet yo. Ê de mi vaje çiço? Kam o? Xalo. Mustafa yo. Ha. Ê de mi Mustafa yo. Mustafa kam o? Ê mi Mustafa Derdara ra yo. Derdara? Ê mi Îbrahîm. Va Derdara pêro dere. Peyê lorne kera. Hîrana maşik nêbena. Bizo aqilnay. Qirê şima bîyo para. He? Raşt a? Ma Derdara pêro dere. Peyê lorne kera. Hîrana maşik nêbena. Bizo aqilnay. Qirê şima bîyo para. Weş a? Tamam. Moyê to kam bi? Kerwayê to to rê loqum da? Peki, peki sirok, bomra, ti sunet bîyê se, bilika to tewê? Bol tewê tayê? Bol. Vallahi. Ti bermayê? To çifrî kardê ê çî ra? To çifrî kardê ê sunet çî ra? Nê. To nêva marda to nê? Ê, to, ê çi yanî? Ha. Berber yeno. Berber yeno? Ha. Peki, ti jî bermayê ganim, sunet bîyê se? He? Ha. Bermayê? Bol to. Valla, vallahi. Valla, şima. Şima. Emi çirmik dayo. Apiro namanê o vadî, namanê o to rê. To rê şeker. Kerwayê to şeker da to? Ê mi mi rê dano. Ama ê mi esna sik mi rê parayî dano, hem mi rê çikolata gêno. Vallahi. Vallahi ez to sina. Namê ci nêzanê? Namê ci nêzanê? Nê mi kerdo vîr. O kotî ra o, o kerwayê to? Suk ra yo. Suk ra o? Ama dukanê ci esto. Vallahi. Altun. Dukanê altun esto? Nêzana min da. Ha. O zaman, ti mardimê zengîn ya bî kerwa. Kuyumcu ya bî. Zengîn. Ha. Ê mi de zengîn o. Deme o çi, İstanbul'da xeftiyeno. Vallahi. O lokanta keno. Şima qe bizo vernî şîyê? He? Şima qe bizo vernî şîyê? Bizo çi? Bizî ha. Ha, bizî ma estê. De ma pî min o ma cino. Ha. Ma be pî ma. Vallahi, tamam. Senî şima rehet ê? La şima qe ne parsê misafiro nêkenê? Pêlekê çi yo ca vilên ci karo? Pêlekê çi yo ca vilên ci karo? De toraqê. Toraq yo? Toraqê çi yo? Toraqê de manga. Toraqê manga? Toraqê avrêj yo? Nê, de manga. Normal toraqê manga no? Her şima esto. Her şima esto. Herê ma esto, ma name panê. Herê ma esto de. Era ma makî ya. Makî ya? He, ê şima? Mo ê şima? O zaman sen herî keno. Dewda ma pêrkina lacekê. Lacekî? He. Herê lacekî. He. Şima, şima ser to rê herî kenê. Herê kênekî çinî yê? He? Herê kênekî çinî yê? Ora nê herî kêne ra bîyê. Herê, pêro herî pêro lacekî? He? Ya şima va nerîyê, ne ke şima vate nerîyê. Şima her lacek nêbeno. Her her o lacek lacek o. Winî ya? Her her o lacek lacek. Xalo. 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 Ha, xalo. O kutik uca ey bak. Vallahi. Tamam. Ha, o kutik. Tamam. Ey banca. Ne, ne, ey banca. Manga kuwetî ya. Kuç, kuç, kuç. Şima va namê na dew çiçî ya? Zeydilan. Zeydilan, ha? Zeydilan. Vallahi namê weş o.